chairde, tá fáilte romhaibh. Táim suite anseo i Stiúideo Cuan, féachaint amach ar Chuan na Gaillimhe, ar Cheann Mhóirne sceirdiúil trasna an chuain uainn. Tugaim cuireadh dhíbh anois an lá a fhágáil in bhur ndiaidh agus a bheith linn. Anseo i gCuan an Cheoil. Fáilte romhaibh, a dhaoine uaisle, go Cuan an Cheoil. Tá mé anseo i dteannta Muireann Nic Amhlaoibh. Fáilte romhat anseo. Míle buíochas. Go hálainn bheith ag seimint leat, mar is gnáth. Déanfaimid rud eicínt sara raghaimid ar aghaidh leis an gcaint. Yeah, gan dabht. Éamonn an Chnoic. Sea. Cé hé sin amuigh a bhfuil faobhar ar a ag réabadh mo dhoras dúnta. Mise Éamonn an Chnoic atá báite fuar fliuch ó shíor shiúl sléibhte agus gleannta. Ealaí ghil sa chuid céard a dhéanfainnse dhuit mura gcuirfinn ort péin de mo ghúna. 'S go bhfuil púdar go tiubh á shíorshéideadh leat is go mbeidh muid ar aon múchta. Is fada mise amuigh fé shneachta 's fé fhiuch 's gan dánacht agam ar aoinne ach mo sheisreach gan scar, mo bhranar gan cur agus gan ní. sa dall thar farraige soir, óir is ann a fuilim dem ghaolta. Ó a chuimínse searc, ó rachadh mé seal fá choilltí ag spealadh na drúchta, mar a bhfaighidh mé an beach. Nó an lon ar an nead, an fia is an poc ag báireach. Na héiníní binne ar ghéigín ag seimint. 'S an chuaichín ar bharr an iúir ghlais go brách brách ní thagann an bás 'nár ngáire Cois coille chumhra. Go raibh maith agat, a Liam. Maith agat, a Mhuireann. Tá muid anseo ar an raidió, Raidió na Gaeltachta, sa Spidéal Agus an clár atá ar bun againn inniu ná Cuan an Cheoil agus tá Muireann Nic Amhlaoibh i mo theannta. A Mhuireann! Inis A dom. Liam. Hi. Cad Hi. as duit? Bhuel, is as Ciarraí dom. Ciarraí. Corca Dhuibhne. Is ansan a tógadh mé don gcuid is mó, cé gur rugadh mé in Inis Oírr. Rugadh tú in Inis Oírr? Yeah. Bhí Dad mar bhainisteoir ar an gcomharchumann amuigh ansan agus bhí an jab céanna aige ansan i gCléire, Oileán Chléire, feadh tamall de bhlianta chomh maith. So, chéad cúpla bliain dem shaol bhíos ag maireachtaint ar oileáin. Ar na hoileáin? Mhm. Wow. Agus ansan do bhogamar go Dún Chaoin agus Táim ann ó shin, is dócha, nó in aice leis. Sea. Agus tá Mam is Daid fós ann, Fergal Mac Amhlaoibh agus Áine Moynihan agus mo dheartháir, Malachy, mar phríomhoide i Scoil Dhún Chaoin, áit a bhfuil mo leanaí féin ag freastal anois. So, saol iontach ansan againn agus is minic a chím ann tú, a Liam, agus. Is minic a bhím ann. Tá sé ráite go minic ar an gclár seo gur go an tionchar atá ag Dún Chaoin agus ag Corca Dhuibhne orm mar dhuine a saolaíodh i mBleá Cliath agus a thug, a fuair mo chuid Gaelainne ó m'athair agus ansin ó mhuintir Chonamara i Scoil Lorcáin chomh maith. So, an-chuid tionchair ag teacht i mo threo ach sa deatach mór, mar a deir siad i mBleá Cliath. But yeah, chuamar, chuamarna go Dún Chaoin agus do bhí muid ag caint faoi Lís Ní Dhálaigh, is cuimhin liom Lís a bheith i dtigh Molly agus is dtigh Molly a dh'fhanaimis, em, thíos ag bun na, bun bhóthar na Na Ceathrún Ceathrún, ansin. yeah. Sí Lís iníon Dhálaigh. Sea. Dálaigh. Dálaigh an Oileáin. Dálaigh an Oileáin agus boscadóir agus comharsa ab ea linne, comharsa béal dorais really agus bhí sé an-mhór le m'athair agus is uaidh a fuaireas.